Күтүгүннән күндү көхгран өкөрәчләр, оната радио нәстәчләр, эфиргә Time Out спортивны бири, оны ритачы Николай Бестина, бүгін мен бекімілі оқтырежесердар Николай Слепсов, онына Мария Новгородова. Де, бір час ұстата бейгеге мас реслинг туғынан кәпсі тәкіппет, ола бетер мастер дейдің туғынан, бүгін бейгеге студия бітігер Артем Зорин кәлін ұлырыр, бұл сатуртағата Турсияға Андойду кубогын этабы ытылы бұта, олынна де Артем Зорин 6-10 киллахтарге бастығы местіні ыл бұта. Сотору кеменен студия бұтыгар Европа мұңутурка илаға, оныттон Андойду Россия әме мұңутурка илаға Сергей Фролкин ылдыттыға, онан ұйытығылар гытын бәлемне оларын. 32-00-616-та, 32-11-616-та нөмерлерінден бейгі ұйытығылары, бағаналары ылық бұд. Дәрі, Артем, күйігінен әғардалей бейд? Мұқталы. Дәрі, әңеға әмбен ұлықар бір хамай, ұлыққан сетігі болар, оны бәң тұғынан кепсе? Ата, мен атым Артем Зорінден, бәм сұнтар ұлығын керістеға тәжжауын, тұғынша 992 ғылақы күн сирін көрбідуім. Ем Зорина Галина Валерьевна керістеғы бар, әме 10-0 лир ұлырыр. Бірге тұрауыт балтылақпын, Ирина ден, кене біленіме көрікі бар, үйренер магистратураға. Тоғынна мастер дейтінан 2-6-6-тан алан директінамын бәм. Басты тренерім Михайлов Семен Клавдевичтен, кене ол әттіс класс көйрін ғыртық бұтынан кәлен директан ғалауыда. Тоғынна 2-11 ғылаққа Осколовын үйренен бітер бідем, Чорапшыта физкультурный институт көйрені кейір бідем. Оны тренер бұтынан Петр Петрович Савин бұл бұда. Нөтет сылығы ғынны күнгі кейті зерттан аммыд. Манчара нюлыр әрік кетігінші 10 сылаққа 16 келі әуіз месті ол бұдым. Тоғынна ол кәнні 15 сылаққа өрінім бітіремін чүріпчіні. Оны қорыққа кәлін магистратураға ифкиска тұттырсан керемін. Икіс курс көверін ағдамын Республиканский центр адаптивных видов спорта үлілі керемін инструктор методиынан. Ол сыл өренәуін, үлілігін директор әдім. Анта оң әтті ғылаққа өріқпен бітіремін, магистратураны, дипломын, беске көміскен бітіремін, үлі бір отпускаға барамын, оң әтті ғылаққа өе әбілуге манчары ғыттамын, икес месте олауын алтын күліға. Оларын бұл Андойду Кубаға барарын білді бәді тәді, тоға жеттерін бұлдырғын әресіяға өз месті ол бұдың де, еті түгінен кепсе, қайда барар бұлан қалын? Бастан мен бұл тоқыл бұдым, Путевка, Россия чемпионатығыр, оны майыға болықты әді. Ол майыға апрелігі сбордамы пыт, именно Россия чемпионатығырден, Хақайрын сборына еден, оны сборданан маран көхен ал бұды. Көспіті Россия чемпионаты, Антон, июніға манчарын негер Узбекистанға Кубок Мира бастайда ба болықты әді. Онына құлығыр Россия көхе алығы де, дейін онына бұғарлылықты әді ғастап, оны бұлырың Россия чемпионатынан қайық қадем ол бұта. Онына мен 6-10 келі өз болағымды. Оны выбар қайыптыра 6-15-ке бір кет қалағын не біттірмеген. Виктор Карловықта ұқымайы ғейін Карловықа кейтір бұдым. Әрі екес нөмірінен барыққын әп дем ол бұдай, екес астап қалты 15 келіға, әрі засой шот. Оны манчары болары тұрар болан, қайдары күшпін ұқпын бұрады манчары ғыр бұдым. Өйтпін анауын барбадағын басы етапқа, онты манчары бол бұда, ол кәнне екес... Икес этап бұл хентәуірге болыр дәнеті. Ол негер Россия болықты әдеме хентәуірге. Ол бол бадаға әме көспіті. Онтан мен үже қаннада көріқті ол қандық бар бұл болу мағақтен ғырыттық бұнан. Ол Николай Ләйші оныннан 6-10 келі айкес нөмірінен ән барыққын әпе өтте өте. Сасу үшет. Онтан мен ғразы тренер бар оныннан әпетім. Михайлов Семен Клавдейш кәрістеқа оныннан әпетім. Көріқті әвар болдым сасу үшет. Оны әп қатшы бұл ұқпыт үнкіғаныма ғыламның жарқын тапты дейді. Ағайық күні ері тұқ, закран паспорт ұңыттырық ұқпыт. Оны
ол тренерім үйрен көтен қатшы болан білеп пенілан ұжы әтенге қырқтайын көлдім. Наға жөйді. Наға жөйді. Бұл ненеме аныды құбар көттай жөйді? Көттан аға. Ол кетінші 15 ұлақы болақ. Киргизия ол бұды. Бастыге дап тенеті. Онынаме 6-10 келіға көтті бұдым. Әрі-әрі финалға Дмитрий Нестровка кайтар бұдым. 2-1. Я там бурига ол Дмитрий Нестроев там реванш ылын, де? Ага. Бастатын, бастыгы месте болды, но тун бунинар баратыгар призёр болар булган ди. Патта Манчарга болдун, Россияга болдун, республика чемпионатына призёр дигин 203 ди. Я там бу кайргар эне хаттук күскеме болды. Ага. Ону тун бу Дмитрий Нестроев кайдан ди. Нар кіджік үйті үйіз кес болан қалауын, кілмечі туырат, ебет туырат, тамап бола алар, то яғын теоретін таппаппын, то восстановление таппаппын, күріқтее то тұрағын малақ дейбін. Та дәрік өттім ма, сен тауыр күрдікпін, әтенге барар күрдік оларын. Нар кес үйіз, кемері бәәт кәйттін қалауын, күлақ бадық. Ата бұн нер манчары ол бұты, онына... Өр ба білемненен білемненен марамын, аяғаны мен так қалбыда как раз. Хеттон бір болы албыда, мен алтонға кесек тәқпын. Дәуіні ағаяқ күні егер ол 11 келеріне бүрін, нехел олық ұрғанды кияғы марбатан керен күріқ тәхін кәйттар бұдым манчарыға. Төт ұсылы бұға кәтәхін кәтәхін мар, әме кәйттар бұдым. Онтон манчары кәне бейіне делі ғынненен марамын разы. Тоқа қая бұдым. Жарқтана қала бұдым. Бұғырға Россия барықта әдім ба. Білі өт әді қанса. Қанна барырым. Россия білімден ғырттамын. Чехін әтімін алтуңы біте хүкпін түйірімінден оңыста әді бұдым. Қас келін түйір ағаны? Тұбілейін ағыс келін түйірді. Ағыс келін түйірді. Ағыс келін Манчарыға 11 келін түйірді. Бұл 9 сайы егер, офсай бұл асықа ғоттан көріп бірі Төрден екі келені төр бідейп. Оо, бір ғылды тұқары да? Де, тоғыз ұйы егер. Тоғыз ұйы егер, айқы. Ете, барата күріқте жүгас-жүгас болар еті. Барата оны барылақ күріқте елер, бүтевқа нөнерейін күріқте елер болан. Антон да, ете, төрден екі келені төрдім дегенде, опсая, тоғыз ұйы егер. Ете, не қайдақ қолы, чөргөрт ұяғаны қолыбыра? Құрақты егем егер, құлбыры, оған бір келіне түйерен барыңын, құлбыры, кесерге алу сұл ұстық болықтақ. Бәді бәң күз күн туған арғыр, толары туған арғыр. Оның көрі. Манчары құлбыр кәм ұстың үйіз күн матағым. Ол чехіне тәбін. Де, ұяғымын ұл бұдым, басты күнге алты әттен ар бұл бұдедім. Екіз күнге алты ағысыңар, оларын тұқ, әне көйін кербеді. Ары татанар, ары татан маттей көрдік. Әті әме опытыңнан керер қайдақ тұқ. Системалық таққын, тұғы ахық таққын. Системалығын де. Системалығын. Оны асқын табыққынады бұл әлі. Ахы табыққынады. Шөйді түйі құн қайықынады. Құлығыр бұл Кубок Мира әме ағыс келе түйірдім. Үяғым бүті 2 минуті қалынан қалбыдығар баппыдым. Алтон ағыс болып бұдедім. Үшейдік восстановис болып бұдедім, тап бұдедім. Өтшіңіна, халғы қандығы яңыр, бұл яңыр қалағанда, әбетір алтон беске тақсаған? Бұлан бұдетінен алтон беске көйік тақпын. Бұл кәләні деле тұқ, Россия чемпионаты оларды. Динамиха тұқ бұдев қалақпын, онына алтон келіға. Екіс нөмірінен хақайыреттен барықтайдым. Оны Акастанным еді. Күндік бұлай, дұрғы бияған көрін еқін әді бұлап. Хотыр-хотыр, неделі айт өрді қана айқы бұл, бәтті? Көріған. Менәнсі күрі одақ бұл, үсті өкелі одақ бұл. Ұлыған ағыс тұғыз әттейін келі. Одар саатшыларын төхі келінің түйерелдері қолы бұра. Бұл кем Дмитрий Нестроев болан қолы? Нестроев дейма асқай бұпар төт ең келі дейді. Үкеті бұл ағайға түйерер бітті. Кені ғыразы түйерер, оның ұяғын болды да батан ғыразы ағы ұстаны вискіна бар. Мен оның әсі плюс екке жағыға үйрі әдіпдім. Ұстық әбітті. Ұстық оның өттін сас ұратын асты істіғын айы қолы бұры осында үйлене ғырғаныға ғар болды. Батта де, ғырғанды түйеған әлбәққе кетерді күрі яғандар. Әйті бар тұғар боксаға да болдың, тұстуға да болдың, де?
Сөп, онын өтті бүрін сөт өркен менен екісті аспытыр бейхі Габриил Михайлович Махнатиска кейдеға. Ол үнінде бейге де тұғыл көрек қайын, де ролеге көрек қайын. Бұ ан дөйді кубыға қайдаға аспыты. Бірген қол бұқтыра, ресурдар. Жабы көрдік, сүрді әлбәқ дойды өттен кәлін бұл бейге көрақты ебетігер аң дойды көбі бар қытын-қытынылар. Оның өттен қиылы ақтыры әтер болдыққа. Маңында той яғандырының тем, ол көрдік 6-10 кейліға бейге қыл жетпіт Артем Зорин, 6-15 кейлі ақтырға Виктор Крылов, Россия, 7-10 кейлі ақтырға Элдос Айтбаев, Киргизия қиды. 7-15 кейлі ақтырға бейге сақабы сіреттен салдыға Сергей Константина бастады. Ағуан келі ақтырға Станислав Иванов, тоғуан келі ақтырға Байбал Черноградскай, сүз бес келі ақтырға Дмитрий Попов, сүз сүбі бес келі ақтырға Роман Калинин. Манна әртшен баппағай, қома еқен құттырын үз месті ол бұды. Онтан болына ұрақан яғын ақтырға бейгі студия бұтығыр сатыру кейді ақтақ Сергей Фролкин баста бұды. Онтан әбейтін кені Европа мұңғытур қайлағынан бол бұды. Отын кәрәңардарға Наталия Черноградская 15 кіліға, 6-15 кіліға Кумбат Нұржанова Киргизия бастады, 7-15 кілі ақтарға Украинаттан Ольга Сукач, 15 кілі ақтарға Словакияттан Жанна Васкова, онына ғырқын яғын ақтарға Светлана Тихонова Россия бастадылар. Күнді тұғыттыр, білген бейге қылғас тоқты болғы бар ауыд, ол кәнеттен кәпсәдетебетін салғық бұд, ота текке 00616-та, ота текке 11616-та нөмірдерінен бәйіғат үйтілердің берәрін. Өсі түгіл үті күнінен күнді көрәтшілер, күнді істәтшілер, әйгі тайм-аут спортивіне беріне көрі үстелер оғуд, бігі ағағасы фергі білейбіт, 32-00-616, 32-11-616 телефонларынан үйтілергітін күйтәбет. Сөп, бұ менің не бер көрігі күрдік, бұ наға шөйкі стүйләк, бұ аңдайду әтәбін кубақтары туралдар, Аңдайды Кубағын чәрттетінен үсі Европа мұңғытур қайылағын бұхар бұттыра, бұл маңы күрдік бәртті әхәмет әлдері қайылақтар топыттыра. Оныңда білген бейгі студия бітігір үссек кейгіл жет кейді, ол күрдік де бұғалай манчары атынан спор националдай көріндерін кейінін директоры Гаврил Михайлович Махначевский кәлі. Оны хақа әрін Россия, Европа, оны аңдайды мұңғытур қайылаға Сергей Фролкин олырыр. Аңдайды бір ғамын күсті ақиыды. Үте күнінен? Үте күнінен. Габриил Михайловичқа тұлы берек қайын, опсайдан күріқтігі тұғынан. Қас қаманды күтінің түхіл күтті айтшы барай, оның түхіл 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 нақты қастай. Үте күнінен себеді күнді телевизион көрәтшілер, радионың стәтшілер. Көрдік бұ Стамбул қораққа үрді Команда, когда катался на том, уникальная команда, была пандемия, сейчас мы хастулу, это команда, когда я тягал кастанулар, как я рассказывал, была на Берн, до Дургардана, он был в Стамбулга дана. Он это уникальная команда, когда катался, сюз без участия, когда катался, был крутиге. Так, он это усы крутиге, там это как худа, что ты барда, худу там говорят, не тяхана, так я андана. Тоа тоа било на бу етноспорт конфедерацијата Турција
президент Уолы Билал Эрдоган Халаяр, он кадик когда-то он конфедерации Теханада, люди были там, а на голы еще и баскетбольный спортзал говорила, он на будто он в конференции дах кюшка турнандар бы тридер бы корректирование, бы транстан кирите транспортан галан размещение, бы питание, бы корректирование тренинги не был дом волонтерство это кине был дом, братан он на хамитан кюшка он на бу телевизионный формака дах еще до кюшка когда дилар бедан бы дилар не хигар что там булга, да он до хигар мне братер костюмите на кембиеха кастетлер он это прямо там ссылка там на меня был пыт, был сахар там его ссылка на кирдами баркирен как битера, он тогда был он вка бехи компания там я бархамах стал блин тогда был тюгнен то она тогда была она икки специалист был москва курортный филиал там барандерами установ барничок батардатлар. Шеп, он то был кайлах тарга кирил был лаха был конкуренция у нас не херен кадрер, дебо хорох я ханерга бу кюсте уотербут, он этим керенгар дебо хоттербут тарди, иди тухуна. Так иди тебе кибератиет, так бу этап тен тапкал девкал командар бу Кыргызстан булун, Венгрия булун, бу Пакистан да анемия жакай билинде бу. А то нахай да не хелер была. Биттен таки юрюхтаху была бихе бу. Бу коремес хай да не хэр, конкуренцию да не хэр. Улаца хай дыбар тура была. Бу Кыргыттага кэджик бэйл кэттэлю хамултан бэлдэр, адбах кэс бэлдэ бэйттен. Улатар тон бэйр ежерскэ тон была хэнэрэн кэддэдэлэр. Сэп, дэрэ тэлэ Сергей Фролкинга бэрэ хэйн. Сергей, я... Олох, бос кимнин калыбап чуктуг кисерген элбахки катаспите, де, манна сахаэрегерми, ос бертеха кисинди брахтавиккет, оканеттен де, кенинген кемге хоттрол ким халапатта, де, хаста киристигите, оннаттан бу сырыга кисигитин туна кепсе. Бастан турун итөгүннен, онтан, именно Виктордын кисиви пулаан аден, икетенчи маатта, лаха бастыгун кайбыдым. Но ладно, Кубок мира еще заключительный этап был бы. Москва коротко, Москва сидел бы. Вот он там был на ике, ладно, битва титанов. Он там был абсолютный Сахалинга. Он был у Турция и какие-то Яганга, он только абсолютка. Ну, и какие-то кисти. Ага. Все, Бельгин был на Хайдах Хайбу, Кинкарюх Пет, видео на ресердер. Холбуку ты какой дебит, он где, он на какой-то тиме ганяхте, аспита, девайте. Я эти кольбы кукурдук беге, богатый будет, да. Сергей Фролкин, кайнетисте, он это и китай кайден, не бухрахти беге, и китай кайден, бире андой ду кубагане табагар, он тон, бу Европа му турка ила амбахарар, кисиге ме кайда, он анде, тох пар улахан, тох тарбатна ламбата, титуллары де, кай базах тугун хох палапатта. Кенеке, это тулка ельпин, абсолютный чемпионат мира. Он у кайлкинди. А я ангнер кайданди. Мир, абсолютный мир был там городу, бобатаду, билет было. Все, он был на этом хитих не вара. Боел был на туха, манчарега, абсолютный бобатинди. Он, ага, сахаригер, абсолютный бобатин, а на берегин андойдуну кайран халдади. Ага, все. Он тон был на Гаврил Михайлович, он был на Россия вот была работаем кельдаде, тух под гум гости график под, он был на эти курорты и тухна. Ким не каталлары, ханна буллары, хаста. Да, то курорты, как где был тыган кельда, уже кани лага буллар, колуга хорака буллага, устойчив ларга, был актив ига. Он тут не мебелен не кюшка баратурар, республика сборная мебелен не гаджар, был актор уже баранар, был и кисата кабаранка танкалидар, хора бартюмнака.
Ригам Хоспола, Борос Пасинга Берлергар. Толду был на командах, но он катинул Лега, Ультяга Тибрани Вертурар, Барикали Тютере Генеми Вертурар. Калугалар там была на Байлбла, Дигар. Был чемпион России, там Кеверш, только этапками Барла Булога. Он был на чемпион мира, был на Бегине Хильбулога, Катинчиш Беккахуга. Бо сахабы сирин сүйс сылын билетейш, келе билет түгенгі егер, үтін холталақ чемпион мира бігі келер қылғы үшбеккеге бес егер баланын өбіт. Мандан сахайрға көрек, кәчігізге көрек. Сөп, бұл Россия чемпионаты ғар баланы атын үргені теме бары бәрімдері әнделілер, күттің мен ана бір теме әрбәқ үргені келер өлген бігі әрін өбіт. Сөп, бігі істәчі көрәчі көтті ғар, істейхайын, алло. Алло, өте күнне. Өте күнне. Кәткілгі құрдық конкуренция олақан. Сама көліптіліптен ұлғаты Америкалар еңдер бағылар. Сама құрдарлақтар кімін ақтыры онына. Де онына о федерацияттар үйпеқпен бағыра бұр. Мағына Кескайтан, Димитрий Мағынша. Бұл Россия чемпионаты де. Үтеніне 200 кейіне үйде барар. Табыллыват тау дейін. Бір баппыр ғоғым, онына мамық аңдайды Европа масштабтақ күріқті хейіні манна бәбім есті бітер оңырыр бұппылар. Тоз дейін үйіне. Мақтау. Сөп, дәрі үйтілерге құрылды оқады. Бастан Сергей тәйттілер деде. Қалып өпчуктан ұрақты кімнәқ балдар еді сүрін ұтарсақшыларын. Аңдай дүйдінен. Билет я хумбар, он то все призовой холор абсолютный чемпионат, торгаин, все ребята оно, все конкуренция беден, а ну, все масса сайды это холора, а мухтарин те кучте атлеттары, нин будем заинтересованы было этлер, кинерули гинти, стронгменга киселлер, холор Мартин Лисис, маска кай бута, он там бите гинка лучшего хото бута хаб, окатен будем бетер прибыльный ту булдаде стронгмен этлер. Вот, олен, пока интересно охпа. Так, ник интересно дахтерне, он рыбахки вар была, кюсте ватер. Он джайт и тадин. Все. Он тети американец тарит кис, баран кисип тунду, Америка, холбах таштат тарит тип. Сенга, хуй дэн сенга биттер тади, маста дитинги. Он ну дэн дэн жертанлар, аминен. Фанатический жертанлар. Американец тарит васан он. Вот такие интересные. Колнадана жесткого слова. Кисян тоже даханду? Кисян, а. Миру Пейн, Юлис Пейн, день кисюте Мартин Лисиска, который был то. И такие ничего не та. Около чук тун кисипит, он эдди кисипит. Он 2-0 кайем он был стаб. Какие финал игры будет? Сэп, он танти тухтелет лерди, Россия га икиюски хастабиджер табулдарди. Мандан болдағаны, Россия чемпионатыға күттігі, мен үрдетін бұлығыне бұғытынан республика сборына басты кәстап үйдер. Оны тәңгі болдағын тағынан үсі бұл путевкалар, аңнионлар турниндер алыр, физика турниндер. Оны күттенлер путевкалақтарын емей барын күттен алыр. Өп, онтан те, кез бапроска болдағыны, бұл сақа әрігер әпедім көрдік әйіл, аңды чемпионаты бияқы сақай үйтілдары тұрар. Екі ғылге бидді етап үші чемпионат мираны, онтан бұл бір ғылғар болдағыны этап көпке мира болар. Үс этаптақ, пенарны чағы білген бұл октябрый үрбе, үйгір үйбет үрдігер Москваға логопрудын қораққа бұланан тұрар. Сөп, бияқы өсі бір үйті бар, істейхайын. Алло! Алло, үте күнінен. Үте күнінен. Үте күнінен. Бұл үгіл кенттен бұл жұмар әреймін. Сөп. Сергей Пуровкені бұл дұркай ұлақ болғатынан кешірек бұттан деген ділейін. Бәм көй бұқынды ғанан айтын. Онда, Сергей, пока әдір күқтағы дағына
байды дуга Америка коммерческий мастерун оронно үчө качылдырын кайыкты булла. Булар Россияга улан качан не вапыра. Да манчары бүтгәндә аны кырыба качан не мутыра дире. Абсолютно ке. Мастер дире ростена. Рохте анерын. Угу. Сеп. Вот эти хаммахтал тон вопрос. Ага. Эти никодук коллабора коммерческий крохтери терьер Турнир дребеги был бастка Ильрагл, он то осклахи был пытка, как раз битва титанов теме был триумф залгар кинигар Сергей Фролкин на ким Виктор Клибовчук и Михаилика Сютере, он на мне грамот кемельский практик был бутугар Сергей Кайбыта, он на теме призывая Кастей Сюсбенда. Сюз бьет инчер, призывает дагон. Если ты говоришь, что ты не кондукорачилер, кондукорачилер, эхиги тайм аут спортивный бирини корестел рогут, бүгүн бүгүн масс-рестлинг туунан кепсетебит. Сөп салгы итилер гетен 32-00-616, 32-11-616 нөмірдерінен күйтәбет. Ага, де, тұн бұ коммерческай турнирдер капситалар ұпытте. Тұн бұ халгы енді күрақтегілер болуқтыра дуа, болуқтыра дуа. Ағады болуқтырын ағады, тоғатар болағында бұ осы бәйті мастарды сайдығыстығар бұ еме үйтдағыр олан жүр. Тоғатар болағында... Ушкедик бойс мы берге пидем курдук, что и перезаводит дах курактиге, то не дарге, никто не дарге. Бой Америка волдун, а там давано дойду кустях спортсмена, когда к ним бегать не ладерник. Коро Америка Мартилис берген честоро меня, а дойду лидера волда хеддер, он не перезаводит хоро фонда тем бедин, когда хеттон тысяч доллар хоро. Конечно, бы хотел тут заинтересованы тюрна бралдар была. Это люди беги бу. Маспасайды тэр бы бир түйк үйе бу үйбе качты болуна да каянда гана. Онаттан үшө пар күстә программа бу точа бу үйле аппаратурас бу программа төр болдун. Сенсер Гевишке ме такан этелден осы үшөбе ме бар бута. Мен булаттан осы нике хайды тигар кекке ме бландар бар теме чып тона туралар биле. Сөп мактал. Эсе бир итин алабыт. Алло. Алло, здравствуйте. Дурабо, кантан иддин. Дурабо. Вот тут Олег, силовой кондиционер на батарее, эти бедерин кудук пересея, тяга, эти же тяга на блоке, я постоянно урожай держу доктором, основа основ. Он то новый игры всякие, беги спарринг, нербут, мутунга кисевит. А так, берет темен, хандага, улилир була, надлор була, мы меха спарринг партнером хох, мин темирер как-то кисевин, дев кудук. Мирек таки се, он ему на игровой дуд, хайвует, дюшай либо. Я там, наверное, хакайра барда коралора была, где истел коралор, она была на тыга сахатар кюстер болен, где была. Вот эльбе талан на нем, где белера хваркала на уроннер
тох Семир Хачей дирдендер де онан интеллиги буктахтар де бу Сергей андай ду вир хамы күстәк ки те Сергей Фролкин тене бу де кини эмбен тус рекордын кагай бу пресет те гажим бен мине 2-нче моналсылга хиҗи дому катенл сиспен лебдем де он катылганы хиелек мен аны үсү тапдым станойга э үсү де күсе тон пресет те оны блок тега түшүш берет. Шеп, де. Онтан ким? Артём? Тем, ото, мене ме ратта таппатаған максималка. Тобу манчарынненен становиге хлоры кивюнен рабочий дыретеем. Пресекка сүйс алтоуын. Блокке кивюс алгонин. Та максимальный тардау там раттылық. Шеп. Онтан, бу холовары масчеттар, холовары много бур яға кисячилер, де? Онны тези силовой экстримга, де? Иги бегатын онны холын оқыдым бар бақытты. Сергей, иди хайяқпын септе бетін де? Дән тіреге үйіне. Хайяқпын бар, күтті құм бар оған. Баға анам бар. Одан механда тоқ, септе ақ тоқ нады олады, онны мені отақ қылады. Подготовка ана менен нады олады. Иди олын қо, он юлырға үйтілдерді, ең ғапті ақ, силовой көріндерге де? Кем әрберді дейін тәде? Олонно дигинен бастын этен. Тонна катека, ну машина сор, ураган кодор ди. Карар туту мен келере мейледи. Ота силовой болду аны колуна көрөхөнөп болду. Аңа да силовой болган ди. Сөп онун тон кете хабит, сөп өсү бир итини. Улабыт, алло. Үтөкүндө. Кантай ди? Махан астында ревин семенеп. Ото бу сахамуга хенелеген ото бу масса билете кордура. Устуга отан бе токпут ари бабай трабыт Кавказга тегеттеке. Ото сендет мен бу именно мас. Масса билете саханы отан лох ярата хара. Оно те бу журналистте кордуй бар. Бу масса билетен пиар оңрон. Ите Сергей Фрокетер курдук Ухан авроса тагымыгар тиер спонсордор бу Уханада. Бечел тора кеттен ен токтаганлы бузлах. Бик картаны там бара. Ол курдук картаны призовой фондуу аттана жеке сөздөктөрө бете болду. Сонун элдер ханым эле бите деп олимпиадага кирелге соттана бут ке. Мастар деген. Он вопрос грузин каджая кандай сүттөн эле калибап чука я жүрөт эле. Кирет тагына. Тогу сүттөн калганы каджая кандай тийди. Тогу тогу жолгаланды. Он допинг контроль киреде. И вопрос. Сөп мактал. Дети бу саха хэрэгэр олуун хэнгэрэлдэр маса дэйдэн хас бэдди дэ кэйбэк кэйнэ барларын өйдэн халар. Лисис Мартинс болуын, Калибап Чук болуын, ити кэлэхэдэ күштэхтэр, аны бэ грузин каджай аны мэй интерэр гэйлэр дэ халгы хайдах олохтым дэлгаламата болды. Это кэм зюят каджай дэн, грузиятта дэр, ити брат олимпиада кэсэп дэдэ. Ити кэсэп бэбуда, Гэргэргэмскэй тустуга. Сэп. Семьяна лох күстәжен була. Антон нар аҗагай тарбагын күстәк ки. Үз ул тоны ки килә һәм булача. Аны бите егер сышага 2-нче сысып булакка 2-нче аны әйттәгә абсолютный чемпионат булды. Аны уланы кисеп. Аны за выход финал була аны мин Виктор Калюбчука 2-1 котрон кабыдым. Лох кейин бустал бу аны 90 финалда утыра. Зевиятка жайлы Виктор Калюбчук. Он 2-0 тардам испытывал. Он на меня американцы халарали пенди моран халбуда. Ок это кепстелик пить. Ок это кепстелик где? Америка вар бог так блин. А мне его силовой тухос. Стром меня ты халлади. Качкам сыра. Улили хинджера ула. Все. Маста ты не мне был лади пьян делатен. Все. Он на себе допинг контроль и тогда где? Где допинг? Да когда бу Мен көрді күстәжендерге қолыбыра, допен нақ кей 11 кестер болып атақ, бар бұл оқтақ, де, оны қайдақ контрол барар. Оны өте көрәші бүрдіақ, үшігей бапросты берелдер, орындақ. Көрді бұл көрін бәті әйді түгір, оны бұл үлдік тағым атақ қаларғыр, олимпиада кейдегі болдың. Енді барды допен контролы бағы бұл оқтақ аяндағы. Бұл допен контролында оланы ұрыс ады болын, бады болын барды. Хотя логан качал актер, улад это он качал не каждый день, тому человеку который будет дурда. Биди хора она бу проба тоттора гурда бы качал барар, она была бу гурюм биеге бу международная федерация болун, Российская федерация болун, Республика Кыргызстан болун, ине баратын
финансовое обеспечение барбалана беге эти русадны гэтта болун вадны гэтта уже үлгерді ақпет. Ол кейді де ана барды бапесайны чемпионаттар, Европа болдың, Россия болдың, Анадыды болдың барды. Эти рус допинг контора білімді аяқты ақтар. Сөп, әнтәте ғыддік, бұл семенептің ғыдда жүрдік әтті, бұл сақалар ғыддік бейгені, хақым мұғы масадды әтті бұл Анадыды ғыдды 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 Амуктар ден хора бихигтиме бухидда лахам вуатар хора сир хиргидда бидан яхна вуатакатта баалар бул. Олдра бардан карда яхнга вуулдан бардар бу саха вуатар химбитиендер кайталан кайя кутаханялар бул. Сөп, эссе бир итини лабыт, алу. Алу, бу эссе дегул бунжимар зонады. Кинга артюнга, артюмаад деливин кэ итина. Онна сивилихм бара, Uyanın tutumaydı, demek ki Hüddaç'ı halkayı tuttuk bu büyüklerle verip Uyanın tutahatı hücudu, Uyanın depekleri toran kalır dedi. Aleksandr Kontoyum'a Uyanın tutahacan emmi toran kalır. Uyanın tutumaydı, eskilin dursun. Ne hana oranla. Sir. Dereti Tuğunan. 11, 9 kilini tüyere ben dedin de. Onu 9 kilini tüyere çoğdan tanıtaka kilini tüyerdin. Tu... Қасбит диспорсмен хемер күріқтия айместілі хем бағарар. Лейін ата түгір хемер жер тұйдан тұрамыд. Енек түйірі тұрауд, түйірі тұрауд. Бері өтма мен хемер тұқ-тұққынады дейханым. Бәйін сәп болу түйірін ұжы кәйін түйір бәппен анысқа яғын көйік бұнады дейін. Бәйін пределгіні хемер білекті ақын дейханым. Құлауыр мен 6-15-ке көйін, ол точны. Так это Алтон Беска, как Алтон Беска, да, кухонал таки сам это. Алтон Беска, да, курхтехачим, турнир дорога курхтехачим, там, кемис маскай, кете курхтеш пидем тордюс бейсбол, потом Никаноров, горный гол, будет Никаноров, курхтехи тигар, бейсбол, потом Алтон Беска. Все, потом тухон ари обиха надо было, потом мощкунди, кюшкун обтахали. Ханан көрдіғы 5 рәкелі көрдік дей разницады. Ал 6-15 тірімі әлбәт өрелдірімі. Әті лидердар әттәлі ағысты, тоғысты келені 6-15 кәт өрен керелдір. Демейттен бұдан ұлғаттар әме ұрылыстарынан дағаны, яғынларынан дағаны. Табір кел күріқтір тақпайын оннуын болар әнемінде. Оннуға, қолыр өе яғанға тақы бұттар құрықтар өтін қаял алдыр де. Бәлерін бұл баққа әме туран қалбыт түгендерімі балдар. Білген болғаны өсі бір күлгі астықта болға бар ауыт, ол кәнеттен кәпсәте бетін салғық бұд, 32-00-616, 32-11-616 телефондарынан әрген кәләрін. Өсі түгіл үте күнінен күнді істәтшілер, күнді көрәтшілер, еге тайм-аут спортивіне берені көрәсіз әлір ауыт. Бүгін бігігі мас рестлинг туынан кәпсіталар бұд. Студияға Артем Зорин, Сергей Фролкин, она Гаврил Михайлович Махначевскай ғылдеттілер олдар. Дәрі, Гаврил Михайлович, үйті әмініне істәтшілер біттен, көрәшілер біттен үйтіні ұлғы қайын. Алу! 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 Дұраба! Мен бұлардың бағын айта қайын өрдім, мен бұламанны туақтан айта бұны, мастат бүгін пәйтедір асия тұтсан. Қолымыра бен маңны білген бұл сақайырығар құрақтығын олмағана. Бұны дүшін таған көтіқтір өзге күндір программа келіктір ектірі дөгеймін. Тағы жақын айты ұрыққы жаңлар болығана, батақ жаңлар білген ұзе әтшілерлер. Қаяндағын үйті тағы көтек орғы сыналарын ұру әдер бұл бастақтыр. Оның үйті мастабды үйті маңның ұрыр болдыққа үйті ұрықтыл тағы көтек үйтін программа келеттері әсілдері қанады дүшін тағы көтек үйтін. Әтші оны бұдан жан дәлеті ол тағы көтек олдырын көрі тарие оны күнлерді де параларға интересті құл өте болады. Бізден ұлбан өнің ағып біттірі жүйіқ Ол тағы қытық бұтақ қытық жәнір. Жөксінде біле күйе бара әдер бұл ұлақтағы. Бай олары. Сөп, мақтал, өсі бір үйтіне лабыт. Алло. Дұрау болару. Дұрау болу, қантын реддейін.
коротун. И ту улат торгагат да. Небу андадюга мастаддыгы массабаха кая худдук. Ты тэхададюга ты жарктан аллади. Маптал. Сэп, дэрэм. А тебе басты вопрос к дюбсейлерге петтехка. Это когда аспут короткий ряд дивится, брина тон шоу куда была она, если федерация тон кому берен, он интерес бар была она, килеря кая полы яным. Все, потому что мы тебя тас симбир, бятим эту спасибиськи болар, то утро было бегать тан, тахать тан, то тут за тихо никогда симбир хора. Сахало утро бельдар был, хата тут аллар. Там утро кенен конечно бастан. Кэлэн тутулларга хэмбэр хапу пухтахтар хэмбэрэхэн эти хадда уран, таухтар уран тахараларын, хайларын. Онны кэдэг сэстар пухтахтар дээ. Да, конечно, бары кюста ухтах уоттар. Хэдэ улахан тягалах, стана тягалах уоттар. Тэн көрёх бэд. Тэн икэз бапроска улана. Кэдэ бу, те хайдэ тундян италлар дээхэн дээбэн хэмбэр. Кэдэ дуэдулары тоусаан дайдуга. Бияха бэлэн тудэхэн. Төрдің тоғыз дойдуға бұл федерация бұйтынан білген олар олар, оны тағынан бұлағына 5-5 дойдуға оқысы маста дейті дейін нұчет тағытын күлтебір өтсе олар. Хөп, білген бұлаттан оқысы тәрәхінгі қоғары бұл кәдір ұлға болар чемпионатқа бейгеттін. Хамы тәрбәқ дойдың мен мұнне қаты бұд. Бараларың түрлілігін, бараларың интерес ардыдан. Қоғары хем бір бұл маста дейті дейін, бәлерін дойдуғар хем бір. Хембир хайдах тапа кюске. Чоғанары бу хембир поддержкаланнар дойдулар негер болун. Хече бидда хайданнар бидда бу кырық тиге. Он үбіліна хачалан кәлер ден. Эмен едем ахары ханады. Тату опсай бу маспыл хайды тигар кэджек темары теметан харбадын көддөк үп качетті хембир кюске. Бар болуннады хоры. Атында федерация бі хембир бартын көрі хаджабыт. Хоры самба кендім болун. В России это хмур хвор, да, кюшка поддержка доллар, финансовые обеспечения имеют да улахан, бар улахан тюрьгель габаритер, тахан габаритер, крохти доллар. Бияхам я нуку дук болан, бия бу атун да плачакла габаритер киреми теми маха презентация лан габаритер ми катин лахан жаб теми бир. Хвор ба боял была аспут, август где хвор эти байдны хептер, сери тугар. Бадыбалар кенеме киремет, бұл масадетіме дітті бұд, мекелі әргәтлер үддәх, интерген әртанылар дағыны, көртастылар дағыны. Оңтыңа бұл исламский игры денеме, келерін денеме тұрсалар, атын еті ислам, религиялық дөйділер еме тұрсалар қоғыра. Атак, оны бұрағылап теме бейне пейттір, қоғыра футболкала кесеттәті таңыстары. Тоңықтарын хабар, оның табуқтары неме хабар. Оның кеме тұрсалар қоғыра. Оныттан бұл көтдік күштақ қақта алқын сервизон дойдыларға бейгіз ақтықта алып тембер. Ачуаны батын дойдылар хембер кәріптен ұлықтыра. Сенде көтдік қолыбыра бұл европейскі ойнулар, азиаскі ойнулар, исламскі ойнуларға программа тер кейінде ғана қолыбыра кендер хембер. Команда беремнилер была, потому что хаспит это идёт, она куча кутача да бил. Рухин Бартер был, а Россия тогда мор бьёхо, распортика участвовал Россия один, бить деки ряди упут, манда мне дойдёт, когда нет, там на регионе кенка тянул батера. Были он на кюшке мне кирера боллар, бу он на беге бу чарче, тогда государственный физический институт нюге, мне спорты готовили хемит, мастер дети вар, профессиональный стандарт тем бар. Бу Россия тогда мор Бартер тагаста, бу мне спорт требанита. Қасқарымға бартығар бұл проп стандартын таққан тұрар. Бия масқата ғардығы қоғыра. Бұл білеймі күшке тарқанан оны рабочы шейіні программы тағыстағына. Бұл любой регионға, любой оғыс партин школы тігір әделіне бұлтек керін тақықта өлі ектіақтар өжі өлі. Өте барды кейінің бардағына бұл Россия тағымға үлді әпі оға дәртін еді. Аха, и ты гын. Хаттар эдден? Аха, бу, мэддю аттахтан. Мен тугу ету мэта. Эту туаққа әти дек қосап, ету болуду. Туаққа, Россия тағымығар үтілдар күріқтәйелерге, ете мастарды үтігар. Беге он юб болы, дегар мастарды үтігар дейін, беге таара атыр. Успор по көріңу. Манна, ете Россия тағымығар, еккіш нөмәддәқ,
тухтар спортсменнары үтөк кабар деген этиле саналакын. Оны кайда тухти аны гыты. Наха тухтабакка ул колоп курул кен сыйнана да түйөтө. Кенне мен донротне улаккан күрөктөйлерге күрөктөйөтө. Оттон эккис нүмердах улаттары кыргыттары үтөт. Итинде улаккан стимул болот деген үбүн. Россия тагымагар. Сэп, Сибир итинэ, лабат, алло. Алло. Үтө күн хаттары ден. Юкускай. Итигин. Атты харамын да. Сэп, итигин истебит. Мен сэп прокинтан и кэта баға хана көтіп бұғын. Рухунга. Та кэтат, кэта хан тұрау, бірі бір үгім. Үтө... Уроки пока бы это сенагатан это уроки то кушта жена была кушта и бан кушта дня кидинги вот туго раз ухта хала бутер дикина ну туго да кочан то тадан хазари это было кедики варна жена банди кушара дисара кедики сэп махтал и кидиги да я опять хейт бастан это то и кисюс номер дереден Кадетте кайталар, те тунидер кадде баран катталар. 200 астагы ми баран каттынылар. Онда бу республика хора. Республика чемпионатыгар бастыкы сүймеддер, хора путёклар бластарына 300 бес болуп тоота баранна катталар эм бир. Бер гамын уже свой счёт, баранлар бедер каттынына путёклар Россияга путёклар. Эдите бар хол. Текис ту вопрос. Чемен идея пенен Холобра бу андай дуга тик Россия каттар бастыгы нөмердер холобра хачтар проестре төлөнөр, онтан була аттар 2 нөмердер бэлер булалар ди. Ондуга. А, бэлер бул. Шеп. Ачаны те башка хайдар булахана бастыгын надо бул. Батта. Ондуга хем бир тон лидер бир ба бухта хора Россия чемпионатын кайдандаганы уже барты көрүлөр. Билим баттым бу ССП, Улатта Центр спортивной подготовки и спорта России кенин көттөмү үчүн да күскөлөй холорубут. Экипировка болдун, бу проездка онду гоата болдай. Билим баттым бу эле эмет бу бебет ми спорт эми күскө торосан, бу бар федерация хора эми торосандар, Российская федерация хора бу Россия кенин мехлин тиржгөлөп болор. Онуттан бу эки интервьюш көрүп болдун. Саня Николаевич кем был на меня, эти люди там не бардын кэстэмит. Кэпсити тандарыттан, эти сети хэлэйн эти хэнэнэм. Мунатты международная федерация, эти мэтэн нахарны хэнэнэм, эмэ бирды дулах бут бэвит. Урку, Сахазерн федерацийтын, Российская федерация бардын халайын кэлбит. А Саня Кэсюкэнэвис Акимов болар. Кэнэттэн бу, икэ сатапка кэлэн кэттэн лэгтэ, тэнгэнэм баран бу. Бывардар болгондар кэн кэлбэтага. Атагыттан бардым мен бүлдүк аны тутамыр мен барылыр үлө алырыр мен айтып жатам. Атып бу келинген кемге мен спорт, ССП тенге бир бут стотан тенге үлө хажалды деп билген сүймер директор ССП-га болот. Билген бул бу кэдик бу Сахара сүлөгөтүн спорт комиссиясы тем өйө күйскөйөн. Бу центр спортивной подготовки Триумфка республика сборная нужен жартынар болду. Мунда там питанияга болдун. Бо мета обеспечения улан мне уже кидлер, хора урод там ну хвата, урод бедер это бо мастер бедер гнялдар это было. Бедер то спорлях, бо гнялдар блин тон меня навата хедан ях петяныбун, эби блин это бо ясто дава бо тон на болун на это, а та блин бартон бо гуяска барте бо би бала манчар кидин нюг барта хаторош. Так, а так бо кадык мета обеспечения кидин бедер спортсменар блин бедерин труктарин. Тәгәлай бетерен хата тарап тагым гаҗаларын бардым уже бирәләр. Оныттан бәһә бу Леонид Спиридонов элидеттен 300 төнчә сертификатты тренерын да калап түзбеген ди. Тутту нашой карарга мандык кудып волаттыр стимуллары ди. Оны та халгы инде кудык сайдан яп дип тавла. Оны да кытаган эти Тэрэс үлкендік поддержкалары да ўшуя былайды. Бо спортсменнар хэм бир тэнчарыкка болуын, барлы калитер болуын, хэм бир орыс-котуры хэм бир барб. Онна бұлған тағында көріптегі таңдар хэм бир стимул бар болықтар дейді. Дері аяқ балтырамын бізді қалыда Сергей Итай іпіттері деп, маң әпетті әбет әпетті әмей бейіні мүгіктері, оның бұл әнде түгіме қалдыры қын бағар ғанды кәнігі, таас көт оған дұғы. Кәнігі маңның әтті әпетті қын бағар ғанды күсті әжімнұр кәкелергер мейін кедір бекер мақтау, ол ғанам ұран, бәм оны күсті әкі ғанам апан, ғанам ұран
блин, олох потенциалом, блин, все дали бахтяну. Мен сама хайдан район олеген. Надо олана хайдах пар, хайдах, он хайп, он хайп, надо олана джен. Ол надо олана джен, мен ол тухтен техон барын хаура. Шуды кайхан надо, шуды кайхан надо. Улен мэхэдир, тух мэхэдир, бейн хэмбир. Он гыз булан джартна бар. Ой, дюк надо. Блин, саған, толыру саған қас болды? Шүр бағыс астақым. Шүр бағыс, ол ұзы әдері біккен. Өсі дағыны, онша ғыл үдік тағымға, ача бұты онша ғыл кесе қан сөп болды. Сөп, онын тұн туақ болды ғады. Салғы, арасия чемпионаты кәті әбіт, аныскен дейлі аға, тұрта қалуғаға болар де. Онын бұл ағына кәлін кәмінге тұ ғырдаты дөбілеті шөйдік барар, онын бартын тұрта білелер обыт де. Білелер обыт, онын Там был тех мара бы аспект, кис тапка бияха куйскими был бы теми спонсор дорогими билетанах помара вот так такие компании, ну он Тимир Сахарин Тимир Солун компаньер. Сэп махтал, күнде аудитория яха цитигини, он чөлтүрүп барат. Күнде көрөчүлөр, күнде иштечилер, хас чеперексен бу беремега тайм аут бирини көтөрмөн. Аныгыскы эфирге.